Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent i tikkelt nniḍen. Nuɣal-d ar umkan akkenni anda i d-ttruḥun aṭas inaddalen neɣ les sportifs, d akkenni di temdint n Tizi Uzzu, akkenni d le stade umi qqaren zik Polyvalent. Aṭas, aṭas, aṭas n wid i d-ittruḥun, xeddmen dakini l'entraînement deg umkan. Donc nerza-d i tikkelt nniḍen, nwali ma yella amek i leḥḥun, qwan lɣaci, qwan wid i d-irezzun, ttikin-d, xeddmen les entraînements, xeddmen footing, llan wid d-ittruḥun en famille, llan wid d-ittruḥun weḥd-nsen, llan wid akkagi, donc ad wen-d-nesken kan bibɛid, ad twalim aṭas n wid i d-irezzun ar dakini, wakini zik c'est un endroit kan akka, c'est un terrain vague, yettabaɛ lycée, amek i s-qqaren, Polyvalent, neɣ Ɛmiruc tura i s-qqaren. Donc ttruḥun-d ar dakini, xeddmen le sport. Nuɣal-d ass-akini, nenna-yas ad nwali wiki ixeddmen akka le sport, xas anda ṭṭfen bibɛid, c'est difficile ad d-tḥebseḍ yiwen ad t-testeqsiḍ, mais maɛlic, ad deffir-nsen. Voilà. Walaɣ Rabeḥ ikcem-d, walaɣ ikcem-d, azul fell-awen. Donc aql-aɣ srid deg dakini di le terrain akkenni, aṭas les terrains yellan dakini, le sport, i waddal. Donc d amkan sportif, c'est ouvert, d amkan gar imekwan lɛali n temdint n Tizi Uzzu, anda d-ttruḥun yimdanen librement, c'est préservé, c'est tranquille, imdanen akk xeddmen le sport en toute liberté. Donc yesɛa, amek i s-qqaren, sɛan le tartan akkenni synthétique, voilà, am la moquette, xeddmen deg-s le sport. Donc akka tettwalim, d amkan lɛali, i ɣur ttruḥun, xeddmen le sport deg-s les sportifs akkenni. Voilà, akka tettwalim, ttazzalen, mačči ḥaca yiwen, mačči sin, d iɛecraten tura i d-ittruḥun ar daki, xeddmen le sport, akka tettwalim. Voilà. Atnad ttazzalen. Ad nruḥ ad nelḥu akka rrif rrif, ad twalim mi ara d-qeḍɛen s tdublin. Voilà, voilà. Bonjour Ḥakim Luni, lɛeslama-k. Sam diɣenni, anwa i d-ikecmen yid-neɣ. Azul fell-awen. Donc wakini, i wen-qqareɣ, le terrain Polyvalent, yettabaɛ lḥaqiqa lycée Polyvalent, neɣ Polyvalent zik tura qqaren-as lycée Ɛmiruc. Anda i d-rezzun, xeddmen tout âge, yeɛni ttruḥun-d, xeddmen akk le sport d lɛali. Voilà, c'est des sportifs, tulawin, wid tulawin, ḥeddren-d akkagi deg umkan-agi, xeddmen, wa ixeddem sport weḥd-s, wa ixeddem en groupe, wa ixeddem akka, akka tettwalim, kini. Un grand terrain, ad aliɣ sufella-inu, ad awen-ṭṭfeɣ une vue d'ensemble générale. Ad tt-id-twalim sufella, balak i axir. Voilà, d lɛali ad d-terzum, wid yellan daki di temdint n Tizi Uzzu, ad d-terzum ar dakini bac ad txedmem widak n le sport, ladɣa di tṣebḥit. Voilà, tṣebḥit, ça va, calme. Tettwalim aṭas n wid i d-ittikin daki. Nekk zemreɣ kan ad lḥuɣ, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur zmireɣ ara tazzla. Ula d nekk ad d-kkiɣ tazzla-yakini. Voilà. Ula d nekkini ad azzleɣ. Akka tettwalim. Donc voilà. Aṭas i ixeddmen le sport. D amkan lɛali, ɛla kulli ḥal. Ẓriɣ ara ad aliɣ syakin, ad ṭṭfeɣ une vue d'ensemble syakini. Ddut-d yid-i. Voilà. Voilà. Tettwalim, aṭas i ixeddmen sport, tasaɛet tura, ad nexẓer ssaɛa acḥal. Voilà. Voilà, d waki le lycée polyvalent. Waki le lycée polyvalent. Lycée Ɛmiruc, i s-qqaren. Ddut dihin, ata tella d tameqqrant. Ma d tibexsisin ulac. Voilà, malheureusement, yemsex umkan akini. Ama lebɣi ad s-kksen lewsex. Voilà. Voilà. Tebɣam ad d-twalim. Hada xeẓrut aṭas i ixeddmen le sport. Aṭas, ah. Akken akk xeddmen le sport i ṣṣebḥit, dakini, di temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Voilà. Nkemmel ar dakini. Ad iniɣ kan, xedmeɣ-awen-id le titre, l'assaut c'est demain. C'est demain. Normalement demain. Donc, ad telɛeb timlilit-ines yettwaɛeḍlen neɣ match retard la JSK contre Chlef. Donc, ad tili timlilit, voilà. Ha-t-an tura terrain, grand terrain, mbeɛd ddawaren dakini. Dakini, nniɣ-awen, zdat, c'est un terrain d-izgan rrif n lycée Ɛmiruc. Ata lycée Ɛmiruc, ata tettwalim lycée Ɛmiruc. D waki d lycée Ɛmiruc. Zik, le terrain akini yettabaɛ lycée Ɛmiruc. Umbeɛd tura aménagent, la direction de la jeunesse et des sports aménagent, ssufɣen-d deg-s les terrains akini, win le hand, di tama-inna, le handball, dakini, c'est un terrain de foot. Donc, ttentraînen, ttelɛaben dakini deg umkan akini, u mbeɛd llan wiyaḍ i ixeddmen l'athlétisme, ittuqamen akkit dakini. Donc, akka tettwalim, aṭas n wid i d-yettruḥun ṣṣbeḥ zik ar dakini, xeddmen le footing, ce qu'on appelle le footing, xeddmen dakini deg umkan akini le footing, voilà. Donc, d lɛali, le sport, wi bɣan ad yexdem le sport, ad iruḥ ar dakini, c'est tranquille, c'est tranquille, surtout lǧiha-inna, terrain-inna, c'est tranquille. Malheureusement, yemsex kra umkan dakini, bac ma d lebɣi ad xedmen dakini quelque chose nniḍen, ad kemmlen ad aménagen encore plus amkan akini, bac akkenni, wakken ad yecompliti ar tamayin, ad yecompliti ar tamayin, ur neẓri ara ma yella zemren la piscine ad texdem akkagi, voilà. Hata. Donc, akka tettwalim, yesɛa même l'éclairage, l'éclairage, yesɛa l'éclairage même deg yiḍ, zemren ad xedmen dakini. Akka ma ceɛlent neɣ xaṭi, ḥedd iberdan ad nruḥ akka deg yiḍ, ad t-id-nuqem. Ad uɣaleɣ ad aliɣ ar dihina, complètement d asawen, bac ad neṭṭef d akessar. Hop, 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 hop. Voilà. Voilà, tura, c'est une salle. C'est une salle yellan dihina. Ar d asawen-agi d lycée Ɛmiruc. Voilà, lycée Ɛmiruc. Voilà, aql-aɣ srid, nniɣ-awen, la JSK terza ar Cclef bac ad texdem timlilit-ines, ḍemɛen ileɛɛaben, les techniciens akked yimḍebbren n la JSK ad d-awin un bon résultat dihina. Ma ulac akk ad d-awin match nul. Ḍemɛen imahat ad d-rebḥen. Ilaq kan ad nẓer belli Cclef, elle est dans une mauvaise position. Ur terbiḥ ara acḥal ayakini. Aṭas n temliliyin i texṣer. Imi d JSK diɣenni ad tebɣu ad terbeḥ, bac ad d-teǧǧ ileɛɛaben-is. U neḍmeɛ kan ad yili l'arbitre ad yexdem lxedma zeddigen, ad yexdem lxedma zeddigen, u voilà. Donc, akkagi, surfet-aɣ iḍelli ur nexdim ara srid, ur nexdim ara tadwilt-nneɣ, tadwilt micro ouvert, axaṭer neɛya, nekkni nesɛa, netteḥwiǧ tiswiɛin ad nesteɛfu. Donc, iḍelli ɛyiɣ cwiya, d ayfi ur xdimeɣ ara le direct. Surfet-aɣ, la prochaine fois ad t-id-nexdem. Ad d-nuɣal tameddit akini ɣef 9 n yiḍ. Nezmer ad d-nawi ɣef waya. Ad d-nawi ɣef temlilit akken Cclef, mazal ad d-nernu lhedra. Win atni les poules, aṭas ara yefra ad nehder, aṭas n tlufa yefra ad nehder. Voilà. Ata. Aki d leḥyuḍ icudden ar lycée Ɛmiruc. D lycée Ɛmiruc, mačči. Voilà. Tura ṣubbeɣ akkagi pour ne pas déranger. Bac ur nettdérange ara. Voilà. Ssalamu ɛlikum, axir fell-awen. Ad k-steqsiɣ? Maɛlic, ad k-id-ṭṭfeɣ, je suis en direct. Maɛlic. Azul, lɛeslama-k. Anwa i leɛnaya keččini? Isem-ik i leɛnaya? Ḥamid. Ḥamid. A Ḥamid, txeddmeḍ le sport akka, twulfeḍ tettruḥuḍ ṣṣbeḥ ar dakini? Les week-ends, les week-ends. Les week-ends. Vendredi, deux fois samedi, voilà. Si je viens pas vendredi, ben c'est samedi. Twulfeḍ aṭas uya? Bon, xedmeɣ quand même aṭas, mais voilà, ḥebseɣ à un certain moment. Wallah. C'est une petite blessure, dagi, après, voilà, j'ai repris. Tura ça va. Ah, ça va, ça va. Amek, d acu i tettwaliḍ dagi? C'est bon, c'est tranquille. Oui, par rapport à zik, asmi xedmeɣ dagi, c'est une grande différence. Oui. Tura qeɛdent mliḥ. Qeɛdent mliḥ, c'est impeccable tura. Absolument. Machallah, très bien. Ah, très bien. D lɛali sport akka ṣṣbeḥ, ha? Mais bien sûr. Il faut bien, à partir de 40 ans, quand même, il faut un petit peu, hein, faire un peu de sport, un petit peu, garder la forme un petit peu, voilà. Absolument. C'est à l'âge adulte, il a quand même faut s'entretenir. Absolument, s'entretenir, oui, c'est ça. Wac aɛebbuḍ akka am nekkini, twala. Wala nekkini sɛiɣ ciṭṭaḥ, ha? Sɛiɣ ciṭṭaḥ, mais bon. Yessekcem kan. Kif kif, mais bon, on compense avec le sport, cwiya. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ, nekk d ṭṭbib yenna-yi-d ur ttḥawal ara, yenna-d ur xeddem ara sport. Wa ma tigi, wallah, avec plaisir. Yenna-d ur ḥerṣ ara. Sinon, la marche, voilà, la marche. La marche, aql-i ttleḥḥuɣ-d akka ṣṣbeḥ, ttuqameɣ. Voilà, on encourage les gens ad ruḥen ar daki, c'est un endroit magnifique, daki, ɛla kulli ḥal. Ah, vraiment, c'est impeccable, c'est impeccable. Absolument. Ah, ouais, c'est impeccable. C'est l'un des rares endroits n temdint n Tizi Uzzu, lɛali. Exact. Yella waki, tella la maison de la culture, tzemreḍ ad tetttraverseḍ de long en large, fetḥent tewwura, ur d-iḍerru walu. Ouais. Anda nniḍen, anda tqerrbeḍ, memnuɛ. Ça, c'est vrai. Non, c'est impeccable, c'est impeccable. Surtout mi tqeɛden akka, xedment akka, d ṛṛeḥma Ṛebbi. Ah oui, c'est impeccable. Ah, bah, très bien. Merci, a Ḥamid. Saḥit, merci beaucoup, saḥit. Allez, au plaisir. Saḥa, merci. Ɛla xir. Donc, akkagi, xeddmen le sport dagi. Ama lebɣi uyan kan d azzla. Yenna-yi-d ṭṭbib, ur ḥerṣ ara iman-ik. Déjà, tikli, je suis essoufflé. Donc, voilà. Nniɣ-as-d mlil wayeḍ diɣen, ad t-nesteqsi, ur zmireɣ ad t-nqeḍɛeɣ, ttazzalen mliḥ. Ah, akka maki ttazzalen mliḥ. C'est un vrai sportif. Ttnin. Ilaq ad ṭṭfeɣ yiwen ileḥḥun s leɛqel. Voilà. Ṣbaḥ lxir. Azul. Ad k-id-steqsiɣ? Xeddmeɣ en direct, ha? Ur tebɣiḍ ara keččini? Sportif, ah. Wallah. Ṣbaḥ lxir. Ad k-steqsiɣ. Ah, Racid. Zemreɣ ad k-qeḍɛeɣ. Ha? Ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara ad azzleɣ. Ah, ilaq ad ṭṭfeɣ. Ah, ttazzalen bezzaf. Ṣbaḥ lxir, a Racid, ad k-steqsiɣ, a Racid. Ṣbaḥ lxir. Ça va? Xedmeḍ le sport, a xuya. Ah, bad lɛali. Bubker, ah, voilà. Bubker, c'est un notaire connu. C'est un notaire connu de temdint Tizi Ouzou. Là où il est, Tizi Ouzou, il est connu. Voilà. Xeddmen le sport d lɛali. Ẓriɣ waqila la batterie hada teḥbes, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.